I znowu jeżdżę w miejscowości Erbach. Teraz pojadę na Ebersbach in Odenwald. Piękna miejscowość. Pogoda taka sam, ale to nieważne. Mam godzinę czasu. I jakiś fajny kafe. Może jakoś to... Jak to się nazywa? No. Coś na język i będzie dobrze. Myślałem, że to w Michelstadt jest, ale to piękny pałac. To kiedyś był i tu jeszcze Hesja jest. Hesja. I ten potok w środku. Bardzo fajnie, nie? Super. O. Mündlinganlage. Daje czadu. Nie, no nie może być tu. Młyn. Erbach. Piękna miejscowość. Kaffee Geschlossmühle. To jest kultura, co? Tu mało szlojza, a tu taki dryfwerk, rat. Niam.